بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана рогӀера суннат дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, 157-гӀа ду хӀара. سنة التلطف مع الزوجة. ХӀусамнана юй, оцу хӀусамненаций кӀеда-мерза хиларх лаьцна суннат ду хӀара. ТӀаккха дуккха нохчашна эшна а ца Ӏаш, дуккха бусулба нахана тахана довза дезаш, хаа дезаш суннатех ду-кх хӀара. Кхо хӀун боху дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатех дара хьуна боху: أن يحسن عشرة زوجاته. Шен дола бевлла болуш болу шен хӀусамнаной буй, оцаьрций шен Ӏар-вахар хаза деш вара и боху. Цуьнан суннатех дара и боху. ТӀаккха وأن يربط خير المؤمن боху, بقدرته على تقديم الخير لأهله. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьхкуш дара хьуна боху, муъмин волуш волу дика дуй, оцу стагана хуьлуш болу дика болх бехкара хьуна цо, оцу муъмин волчу стага дуьхьал дика болх шен цӀийнан охӀлан барций дехкара цо и боху. Ай, хьо хьайн дика болх хила лууш валахь, хьайн цӀийнан охӀланций дика хилалахь бохург ду иза тӀаккха. Ӏайшас дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Шух гӀоле верг, шух тоьлла верг боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Шух гӀоле верг мила ву хьуна аьлчи, шух гӀоле верриг ву шен цӀийнан охӀланций, цаьрций шен Ӏар-вахар дика деш, тадеш верг, и гӀоле верг ву бохург ду иза. ТӀаккха оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамненошций цуьнан иштта дахарехь нисъелла суннатехь хьехош яьккхина цхьацца меттигаш ю боху, цуьнан шен цӀийнан охӀланций хилла йолу кӀеда-мерзалла гучуйоккхуш. Царах деанарг хьахор ду кхо, вайна хаа деза боху, и санна долу хӀуманаш оцу элчан суннатех и хиг хилар боху: وعلى المسلمين أن يمارسوها ويعتادوا عليها. Бусулба наха тӀаккха лело еза хьуна боху и меттигаш, шайн цӀийнан охӀланашций а, шайна цуьнах Ӏадат хилийтархьама, цара и шайн цӀийнан охӀланца и белхаш лелабархьама шайн дахарехь. ХӀунда аьлча оцо тӀаьххьаренна дика болх массарна а бен ца бо дела. Царах ду хьуна боху: أنه صلى الله عليه وسلم كان يتعمد أن يشرب أو يأكل من الموضع الذي شربت زوجته منه أو أكلت. Масалан, эцу меттигашех хӀун меттиг ю хьуна аьлчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун дира боху? Шен зудчо цхьа пхьегӀан чуьра цхьа хи меллачу хенахь, масалан, я цхьана хӀуманна тӀера цхьа хӀума кхаьллинчу меттехь, и хи малара цо боху, и кхоллург кхаллара цо, эцу шен зудчо кхаьллинчу меттера кхаллара цо боху, цуьнан дог оьцуш дора цо боху и хӀума. Ткъа Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара: كنت أشرب وأنا حائض, боху Ӏайшас, Дела реза хила цунна. Ша хи молуш яра боху, ша ламазан цӀена йоцучу хьолехь ша йолуш. ثم أناوله النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ша и молуш йолу хӀума элчане дӀакховдайора ша боху. فيضع فاه على موضع في فيشرب. ТӀаккха элчано хӀун дора боху, Ӏалайхиссалату вассалам? И шега хьакховдийнарг хьа а оьций, оцу Ӏайшас меллачу меттера малара цо и боху боху. وأتعرق العرق وأنا حائض. Ша оцу хьолехь йолуш, ша ламазан цӀена йоцучу хьолехь и йолчу хенахь долу хьал ду цо дуьйцург. Ӏаркъ иза тӀехь цхьа кӀезиг жижиг долуш йолу даьӀахк тайпа хӀума ю-кх иза, юуш йолу. ТӀаккха иштта и даьӀахк, тӀехь жижиг долуш йолу даьӀахк ша хьа а оьций, цу тӀера ша кхаьллинчул тӀаьхьа Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ثم أناوله النبي صلى الله عليه وسلم боху, ша юха элчане дӀакховдайора и боху. فيضع فاه على موضع في. Ша кхаьллинчу меттера кхаллара боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха иза. ХӀунда деш хилла цо иза? Оцу Ӏайшатан дог оьцуш, цуьнан томан, цуьнан хазахетийтархьама. ТӀаккха пайхамар оцу ламасаташ олу-кх цара цунах, ан-набавийя, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и лелийна йолу оцу кӀеда мерзаллашех хӀун ду хьуна аьлчи, أنه يعتبر боху, пайхамар лерина боху, ай, хьуна шариӀатехь ду хьуна, хьуна биллина барам бу-кх хьуна дуьхьал, цунна дуьхьал ял хир йолуш, оцу цӀийнан охӀланций хьо дика хиларехь, хьуна ял хир йолу хӀума билгалдоккху боху. СаӀдас дийцина хьадисехь деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчунах хӀун ду хьуна аьлчи, оцу хьадиса юккъехь деанчух: «ومهما أنفقت فهو لك صدقة», аьлла. Ахь харж мел йи, хьуна и сагӀа хир ду хьуна боху. Ахь Делан дуьхьа ду хьуна напкъа деш дӀалуш долу ахчанах, бохчанах дерг дуй? «حتى اللقمة», боху, «ترفعها في في امرأتك». Хьайн зудчун бага ду хьуна кхаллал юьлуш йолу хӀума юй, цӀа кхаллал хӀума, йоккха хӀума яц-кх, масалан. «حتى اللقمة» аьлла цо, лукъма цӀа кхоллург ю, и цӀа кхоллург. Хьайн зудчун кхалла ахь дӀакховдош йолу и бен яцахь, хьуна и сагӀа дина дӀаязйийр ю хьуна боху. Ай, цӀийнан дас, оцу шен цӀийнан охӀлан дика болх беш, цуьнан дика хила гӀерташ, цо хьоьгуш долу къа цуьнан эрна девр дац бохург ду иза тӀаккха. Цуьнан Дала субхьанаху ва таӀала йоле дуьллу бохург ду иза. Цуьнан цунах мела хуьлуьйту цо къематдийнахь, кхоччуш барамехь шена и карор болуш боху маьӀна ду цуьнан тӀаккха. ТӀаккха «ومن لمساته» боху. И санна цо лелийна долу белхашех ду хьуна боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цӀе яккхарехь кӀеда-мерза лелайора цо боху. Шен хӀусамненан цӀе яккхарехь даже, хӀун яра, кӀеда-мерза хила гӀортар и боху. Цхьа уменьшительно-ласкательный формехь ду хьуна цӀе яккхар дуй, и деш хилла боху бах цо, тадлил олу цунах. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху: «يا عائش», аьлла, цӀе яьккхина цо цуьнан. Цуьнан цӀе Ӏаишат ю, Ӏаишату бинту Аби Бакр ю иза. Делахь и хьосташ олуш хилла цо, «يا عائش» олий. И цӀе хадош, цуьнан томана, цуьнан самукъадалийта, цуьнан хазахетийта олуш хилла цо иза. «هذا جبريل يقرأ عليك السلام». «يا عائش, хӀай Ӏаиш, хӀара Жабраил ду хьуна», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга вистхуьлуш, «хьоьга салам луш ду хьуна хӀара», аьлла. Жабраил маликера и салам оцу Ӏаишате дӀакховдийна-кх цо. ТӀаккха пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деана долу хӀуманашех хӀун ду хьуна аьлча, оцу Ӏаишас дийцина хьадисехь деана иза, имам Ахьмадс дийцина, Абу Давудс, Насаис, тӀаккха Ибну Мажас дийцина хьадис ду иза. Бух болуш хьадис ду иза, вайна жимма и тамашийна хетахь, делахь деанарг хӀун ду хьуна цигахь аьлча, юха тӀаккха оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна масал хилла, шен цӀийнан охӀланций дика хилар белхаш дуккха агӀонаш юй билгалдолуьйтуш ду-кх вайна хӀокху дийцарехь дерг. Аса дийцарехь деанарг хӀун ду хьуна аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏаишатций вада къовсавелира боху бах иза. Уьш цхьанара новкъа бахана бохучуьра цӀа богӀуш болчу новкъахь болчу хенахь, Ӏаишатций, тӀаккха Ӏаишата жима а йолуш, тӀаккха дегӀана а яй йолуша, цуьнан дегӀ даздалле хилла ду иза, и шен зудчунций хьалха вада къовсавелира боху. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьлла хьалхавелира бах Ӏаишат. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, юха эцу юккъехь дуьйцу Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна, цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха шен дегӀ дазделлачу хенахь, ай, цул тӀаьхьа дегӀехь жима тайелла хиллачух тера ду Ӏаиша, Дела реза хуьлда цунна. Юха шаьш къовсаделлачу хенахь, тӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏаишател хьалхаваьлла хилла. ТӀаккха ша хьалхаваьллачу хенахь элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: юха оцу Ӏаишатан томана аьлла цо иза. Цуьнан дог хьошуш аьлла цо иза: «هذه بتلك», аьлла. Ша хӀинца хьалхавалар, хьалха хьо шена хьалхаялар цуьнан дуьхьал догӀуш дерг хӀара дӀочунца ду хьуна аьлла, аьлла цо, буквально аьлча, хӀара дӀочунций ду хьуна, ай, цуьнан дуьхьал ду хьуна, один на один дӀанисделли вай шиъ бохург санна, юха тӀаккха а ду хьуна, иштта и юкъаметтиг лелийна-кх цо, даккхий хӀумаш уьш дацахь, делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг хӀун ду хьуна аьлча, шен чуьра болу нах буй, оцу нахаций шен юкъаметтиг стага тае езаш хилар гайтина цо. и ларъян езаш хилар гайтина цо, и ларъярехь, дуьххьара вай далийна долу хьадисехь ма-дарра: «خيركم خيركم لأهله». Шу гӀоле верг шен цӀийнан охӀлан гӀоле верг ву шуна. «وأنا خيركم لأهلي», аьлла тӀаккха элчано оцу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шух уггаре гӀолехь верг ву ша шен цӀийнан охӀланний, аьлла цо. Йо, кхин цхьана хьадисехь, иштта деана долу хьадис ду иза, цуьнан тӀаьхье деанарг делахь сецца дац, и важа риваят, вай хӀинца хьахор йолу риваят, и сецца яц, гӀийла хиларца билгалдина иза, бух болуш дац аьлла. Делахь, цуьнан маьӀна, пайда эцаш йолчу маьӀна ду цу юккъехь дерг, «ما أكرمهن إلا كريم», аьлла деана. Оцеран сий деш, лерам беш хир ма вац хьуна, сий дерг, лераме верг бен аьлла. ТӀаккха сийсаз волчо бен де, но уьш сийсаз бийр ма бац аьлла хьахийна деана ду эц, делахь бух болуш дац и хьадис. Цуьнан эца пайда хӀун бу хьуна аьлчи, кхин цхьа пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду-кх: «ألا استوصوا بالنساء خيرا», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу шайн зударшций дика хилалаш аьлла. Весет дина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь болу божаршна, шайн чохь болу шайн цӀийнан охӀланций и нах дика хиларца, уьш цаьрца дика хила гӀортарца. «فإنهن عوان», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И зударий шуьгахь йийсаре бу шуна аьлла. Пленницы бохург ду Ӏаван. Ӏарбий маттахь цуьнан перевод дича, пленнич, йийсаре вина волу стаг ву-кх пленник верг. И зударий шуьгахь йийсаре бу шуна аьлла. Уьш пленнич бу шуна шуьгахь, бохург ду иза. ТӀаккха цхьаверг цуьнах муха кхета боху боху? И шен долахь йийсар ю аьлла, оцу цхьаболчу динехь боцуш болу нах, оцу йийсарехь болу нахана деш долу таӀзар санна, уьш хьийзабар санна, царна тӀехь шайн ницкъ бан бакъо ю бохуш кепара хуьлу, иштта хуьлу боху боху шайн чохь болу хӀусам наношций а, шайн юкъаметтиг иштта хуьлу боху церан. ТӀаккха хьо дуьхьал сан хьадалча ю, хьо суна декхар ю бохуша, и санна йолуш йолу юкъаметтига хила мегар доций билгалдоккху оцу хьадисо. Уьш шуьгахь йийсаре бу шуна бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ай, уьш гӀийла бу шуна. Уьш гӀора долуш бац шуна, уьш шу куьйга кӀелахь бу шуна. Йийсаре вина волуш волу стагций дика хила везар санна, цаьрца дика хила гӀорталаш бохург ду иза, царна оьшучунна тӀехь накъост а волуш, царна оьшучунна тӀехь гӀортол а йолуш, цаьрца дика а волуш хила боху маьӀна ду цуьнан. Кхечу цхьа хьадисехь деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة», аьлла цо. Везан Дела, Деле доьху цо иза. ТӀаккха Дела теш хӀоттош ву цо, ша вайга и хьакхачийна хилар теш хӀоттаво цо Деле. «اللهم», аьлла, Деле кхайкхош боху цо: «إني أحرج». Ша кӀелвуьту хьуна боху ду иза, буквально цуьнан перевод дича. КӀелвуьту боху, цуьнан ихьраджа стаг кӀелвисар ду, цхьа хӀума да ца делла, кӀелвисар ду-кх ихьрадж бохуш долу хӀума. Ша оцу шина гӀийлачун хьокъехь шен уммат кӀелдуьту боху маьӀна долу цуьнан, лууш дерг цуьнан хӀун ду хьуна аьлчи, оцу шинчу гӀийлачун хьокъехь шен умматехь болу божаршка ша чӀагӀдо царна боху маьӀнехь долу иза. Оцу шиъ гӀийла долуш долчарна ницкъ ца барехь, царна оьшуш долчу хьокъана уьш дӀахӀиттина хиларехь, царна уьш гӀо деш хиларехь, цара шайн боху, цара шина тӀехь базбеш ца хиларехь боху маьӀна ду цуьнан. اليتيم, бобери, والمرأة, зуда а ю цо цига хьахийнарг. Ай, бобераш хьокъехь, зударий хьокъехь, божаршна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кӀелдуьту ша бохуш, вай, ай, чӀагӀдар ду иза, хьоьга чӀогӀа алар маьӀна ду цуьнан, эцу шина гӀийлачу хьокъехь хьо ларлуш хилалахь, уьш сийсаз барх, царна таӀзар дарх, царна Ӏазап уьш латтош хьо хиларх, уьш кӀелбита гӀерташ хьо хиларх, цаьрга дан ца лург дан гӀерташ, царна оьшучун меттехь дуьхьал хьо накъост царна ца хиларх, царна оьшуш долу хьакъ ахь эшош хиларх хьо ларлойла бохуш, деш весет ду и ша дерриге а. Оцу балхо дийриг хӀун ду хьуна аьлча, хьуна пайда бу-кх и. Юха тӀаккха боьрша хилла и пайда хьуна чу боьрзуш бу. ХӀунда аьлча оцу цӀийнан охӀланах къаьстина шена тӀе цхьа цамгар еана кӀелвисийла иза, я гӀорасиза хилла кӀелвисийла иза, я къаналла йийцина кӀелвисийла иза, шен чохь болу цӀийнан охӀланех шена мел накъост хуьлу оцу хьолехь болчу нахана хуур ду-кх. ТӀаккха оцу хьолехь хьайна оьшур волу накъостица, хьо дийна, хьо гӀарчӀ-аьлла волчу хенахь, ницкъ болуш волчу хенахь, аьтто болуш волчу хенахь, тӀаккха цуьнан тӀехула дуьйгӀина, элий хилий дӀахӀоттий ма хилахь, лай долахь волуш санна а ца лелаш. ТӀаккха и санна хӀума дуьйцучохь дуьйгӀина, Ӏеламнаха билгалдеш олуш хӀун ду хьуна аьлча, الحياة الزوجية. ЦӀийнан да, хӀусамнана, цаьршинна дуьйгӀина, семейная жизнь эр ду-кх вай дуьйгӀина, и хӀоттар дуьйгӀина, и тенах тардо цара. حياة الشراكة боху цара иза. Компани ю хьуна и боху. Компаниций хьан дӀакхехьа дезаш дахар ду хьуна и боху. ТӀаккха компанехь хуьлуш дерг хӀун ду? Чохь болу ший и агӀор ду хьуна, дӀаса болуш, накъостий болуш ца хилча, и компани, ну, разваливаться ма дой. Накъост ца хуьлу хьуна, хьоьх накъост ца хилча, хьан накъостан. ТӀаккха шу гӀуллакх дӀа ца доьду. И гӀуллакх дӀадахийтархьама массара а оцу чохь къахьега дезаш ма хуьлий, цхьамма цхьаъ деш, вукхо важа деш. Цундела хьан дахар дуй, хьан хӀусам чохь долуш долу хьан дахар, хьо иза тада гӀерташ ца хуьлий, шу хӀусам а юха герга хир йолуш ю. А шайтӀана уггар дукха дезаш хӀуманах ду-кх иза. Стаг верел шайтӀана дукха дезаш хӀуманах хӀун ду боху боху, хӀусам йоьхна дӀаяхар. ЦӀийнан даса зуда йитина дӀаяхийтар, и йохаяр. Зуда дуьйгӀина бакъо йоццушехь цӀийнан дегара шен хӀусам йоха а йина, бахьана доцуш, бакъо йоцуш, шариӀатехь хӀиттина долу бахьанаш даа доцуш, масалан, юхаялар. ХӀунда аьлча йоьхна йолуш йолу хӀусама, и шайтӀан кхин катоха аьтту и боху. Шин декъе екъа а елла, и ший дакъа дӀасадаьллачул тӀаьхьа, и шиъ галдаккха, цаьршиннах катоха шайтӀан кхин аьтта хуьлу боху. Уьш цхьаьна хилча, царна и тохалучул а. ТӀаккха вай юкъаралла ша ерриге общество дика кхоллаелла йолуш йолу хӀусамаш юй, оцарах кхоллаелла йолуш йолу юкъаралла онда хуьлу, пайде хуьлу. Оцарна юкъахь зенаш ца хуьлу, оцарна юкъахь зуламаш ца хуьлу. И санна йолу хӀусамашкахь кхуьуш долу бераш кхидӀа дахар дӀакхехьа дезаш, хьо къанвеллачу хенахь хьуна накъостий хила безаш доьзалш ма бай уьш. ТӀаккха ахь хьайн чохь йолу хӀусамненаций оцу берашна хаза масал ахь дӀагойтуш ца хилча, воккха ма-хиллара хьо верг хир ву-кх иза. ТӀаккха мел дукха хӀусамаш го вайна йоьхна дӀайоьлхуш. Яьржа а яьржий, и доьзалш шаьш мича агӀор хила беза а ца хууш. ХӀоранне шен да, шен нана деза а дезаш. Амма бакъду, оцу хьалхадаьллачу хьекъал долуш хила дезаш долу чим, и шаьшшинна юкъахь барт ца бар бахьана долуш, и нис ца дар бахьана долуш, и хӀусам йоха а йина, и бераш хьо агӀор дӀахьоьжуш, дӀо агӀор дӀахьоьжуш. Иштта баккхий хуьлу-кх уьш. Цундела вайна хӀинца хӀара пайхамар суннатехь догӀу вай чекхдоккхуш, даима олуш Дала доккху муаллифо: «ولا تنسوا شعارنا». Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш: «وإن تطيعوه تهتدوا». Иза Къуръан аятера хьаэцна ду иза. Дала боху иза, Ӏазза ва Жалла. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, мила хир ву хьоьх тӀаккха? Нисделлачарах хир ду шу. Нисбелларш, нийсачу новкъа тӀехь нисбелларш, церан чаккхе ялсамане ю. А кхин некъаш леха дуьйладеллачу хенахь, вайна тӀаккха карор ду шуна, вай агӀо лазабаьллий, я астагӀа лелхашший, я дуьхьал корта лозушший, я кхидерг дика доцушший, дог дика доцуш, кхидерг дика доцуш. Цундела хӀара вай хьехош долу хӀо суннаташех кӀеззиг эцна, пайда хьа а эцна, шена тӀехь кхочушбан гӀоьрташ хила деза вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху элчано хастийна хила болуш болу гӀолехь болчарах дойла вай. Вай чуьрчаьрцийний цӀийнан охӀло юккъе хьан хӀусамнана еана ца Ӏаш, хьан чохь мел берш боху хьуна. Уггар хьалха хьан да-нана, хьан чохь долу йиша-ваша, хьан доьзал а, оцу чохь хьан мел болчаьрцийний, хьан цӀийнан охӀланах болчаьрцийний дика хила гӀорта веза хьо. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала юьхькӀайча хӀиттор ду вай, Дала мукъалахь, дуьненахь, эхартахь. والحمد لله رب العالمين.